Wednesday din Chandrayaan 3 to moon te land kura opor Chief Minister Neiphiu Rio pra ISRO team ke badhai dishe. Tweet kuri kene CM Rio koishe ki etu feat hasil kura nimite pura desh pra tai khan ke salam di ase. Lunar surface te poncha opor etu pra itia desh laga space industry ke notun uchai te loi jabo koishe. 50 मीटर से भी कम आ चुके हैं।